On m'avait dit, en Bretagne, tu vas avoir du vent, de la pluie, il pleut tout le temps. Mauvais temps. Habille-toi bien avant d'y aller. Voilà. La pluie, de mauvais temps. J'aurais dit la pluie en premier, mais bon. Beaucoup pensent spontanément à la pluie quand on évoque la Bretagne. Ce n'est pas le seul cliché associé à la région. Certains pensent encore peut-être qu'on s'habille encore avec des tenues, des costumes bretons. Ah, les Bretonnes, elles ont des coiffes. Ouais, marinière, la vareuse. Les bottes, le ciré, Les crêpes, bien sûr. la galette saucisse. Le Queen Beurre salé. Les enfants sont élevés au cidre. Enfin, on dit qu'ils boivent beaucoup. C'est tout? Têtu. Bourru. Le breton pencarne, un têtu, voilà. Les clichés sur la Bretagne sont profondément ancrés dans l'imaginaire collectif. Qu'en est-il vraiment? Nous avons mis notre meilleur enquêteur, breton, sur l'affaire. Notre investigation commence à Ploirzel. C'est l'une des communes les plus à l'ouest de la France. Nous nous sommes infiltrés dans une famille d'authentiques bretons, les Poulawek-Gonidec, au fourneau Hervé, aux prises avec un calamar. Les gens pensent que l'on mange des crêpes, matin, midi et soir. Non. Si on mangeait tout, tous les jours, je pense que le taux de cholestérol, et puis on irait rapidement chez le médecin et nous dirait halte là. Les Bretons feraient attention à leur ligne. Vérification dans le réfrigérateur des Poulawek-Gonidec. Alors ceci est du beurre salé, parce que le beurre sans sel, ça n'a pas de goût pour nous. C'est pas du beurre. Dans les supermarchés de la région, c'est très récent qu'on retrouve du beurre doux, du moins de plusieurs marques et de plusieurs qualités. Si Hervé n'échappe pas à la règle du breton pur beurre, il tient à tordre le cou à une autre idée reçue. Comme tout breton qui se respecte, normalement, nous avons ce ciré, sauf que bon, c'est très voyant et j'utilise autre chose. Il n'y a que les touristes qui en portent. Ils ont, je pense, l'impression d'être vraiment intégrés dans la population et dans le moule. Et puis, en fait, compte, ça se désigne quasiment du doigt. C'est un touriste parce qu'il est en ciré jaune. Voilà. Moralité, l'habit breton ne fait pas le breton. Jean-Louis, le grand-père, ne porte pas de marinière. Quant au bigouden, c'est un cliché qu'il ne retrouve que sur de vieilles photos. La photo de mariage de mes beaux-parents. Cet habit, disons, traditionnel a disparu, à part dans les groupes folkloriques. Mais non, ça ne se porte plus dans la vie courante. Hein. Non. En réalité, il reste une poignée d'irréductibles bigoudaines. Elle se trouverait dans le sud-ouest du Finistère, vers Pont-l'Abbé. Une région que la pluie ne quitterait jamais. Yvan Le Bolloc, brestois d'origine et de cœur, nous plante le décor. L'histoire de la météo, ça je l'ai vécu. Et je l'ai vécu en plus, on partait en camping-car pendant un mois. Et il m'est arrivé de me fâcher avec mon père en lui disant « Mais enfin, c'est quand même pas possible, qu'est-ce que c'est que ce pays de merde? Ça fait 10 jours continus de flotte, quoi. » Une des idées reçues sur la Bretagne, c'est qu'il pleut bien plus qu'ailleurs en France. Eh bien, pas du tout. Explication et chapeau breton. Marcel Le Stum est ingénieur météo à Brest. Rien de mieux qu'un scientifique breton pour nous aider à trancher une fois pour toutes entre le mythe et la réalité. Le régime océanique habituel des régions, de la région Bretagne fait qu'il y pleut de façon régulière, mais il n'y pleut pas plus que dans certaines autres régions. Les régions montagneuses, en général, recueillent beaucoup plus d'eau que la Bretagne. Les précipitations seraient plus fréquentes, mais en quantité moindre. Sur la région de Saint-Brieuc, des Côtes-d'Armor, on a plutôt 900 mm. Sur Biarritz, on a 1800 mm par an. Notre monsieur météo a même sa petite théorie. En fait, plus de 75% des perturbations arrivent de l'ouest et donc sur la Bretagne. Mais comme c'est un territoire très étroit, elles passent très vite dessus avant d'être freinées ensuite par les terres. Résultat, hop, il refait beau sur la Bretagne. Un soleil qui expliquerait la soif légendaire des Bretons. Yvan Le Bolloc semble avoir une idée précise sur la question. Le breton est un peu alcoolique. Ou alors ça...
Disons qu'il aime fêter dignement les grands moments de notre existence. Et ils sont nombreux à partir de 18h. Attention, même en Bretagne, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. François Bec a mené des études sur les comportements des Français face à l'alcool. Il faut en finir sur ce cliché des Bretons alcooliques. Et l'alcoolisation quotidienne, elle n'est pas spécialement plus élevée en Bretagne qu'ailleurs. Elle est même un petit peu inférieure à la plupart des régions où on consomme beaucoup. En revanche, ils ont tendance à boire plus volontiers autour d'événements ponctuels. Et ils ont aussi une tendance à atteindre l'ivresse plus forte, à rechercher à atteindre l'ivresse plus forte qu'ailleurs. Longtemps tristes premiers, ils sont maintenant 3e du classement national des consommateurs excessifs, loin derrière les habitants du Nord et de Midi-Pyrénées. Si ce cliché existe, comme tous les autres, c'est avant tout pour pouvoir en rire. Françoise Poulawec-Gonidex sait le faire à sa manière. Les Bretons ont des clichés sur les Parisiens. Les Parisiens, ça court dans le métro. Les Parisiens, ça passe 3 heures dans les bouchons. Voilà quoi. Et voilà, j'espère qu'après cette brillante démonstration, vous répondrez aux appels de phare breton Kenavo.